Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:02. This time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mo nga naman sa ito magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita, Nobyembre 18, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan? Ang mga nagamonitor via on-air kag amuman sa online. No, yara nagamonitor sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Kumusta ka mo tanan? Amuman sa YouTube. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan sa mga OFW kag sa mga Pilipino nga ara iya sa abroad. Good morning. Aksyon Hotline. Good day sa inyo. Kung ano man nga oras nila sa inyo ginamtangan, welcome to the show. Tubtob kita. Takna las 9:15. Karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor sa ila transistor radio, dari iya sa bahin sa Metro Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, good morning! Dugay-dugay, preparan na ang inyong mga cellphone kay liwat kita nga magapanghatag sang premyo sa inyo tanan. Aksyon Hotline. Amo na yung kasimple lang ang Aksyon Radio Bacolod, pero temprano ina nga pamaskwa kag bilang pagpasalamat man sa inyo, padayon na pagsakdag diri sa aton mga programa, na mga drama nga mga matangom sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ang aton sining countdown, 37 days before Christmas, kag 44 kadlaw man ang nabilin bag-o naton sugalawon ng pagsunod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ano mga dalagko tang mga balita nga tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. By the way, sa aton mga ka-aksyon, ginabuksan tanang aton sining comment section kag ang pwede ninyo padalaan bila, no? Dira sa may YouTube kag subong man, Facebook Live, may available dira nga chat room, no? Nga pwede nyo padalan sa mensahe, feel free sa pagpadala. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Oy, Negros Occidental, may ara na sang bag-o nga DILG officer nga ginpahamtang ang Regional Office 6 na sang DILG kilalahon tayo ni karon. Aksyon Hotline. Kag parangkuton naton sa Regional Director sang DILG kay ang balita pagid nga may isa iya ka lugar no sa Negros kundi nagligad to Cadiz and the Castellana nagpangayo moratorium hindi lang anay magpasulod sang pila ka mga LSI. This time may araman nag-request sa area naman sang Southern Negros. May baloon tayo na karon dugay-dugay sa mismo Regional Director ta sa DILG nga mo nag-approve
sa sining request sang LGU. Action Hotline. Ma-check man kita, yari na sa ikatatlo nga daw. Sang ginapatuman ang Road Clearing Operation 2.0. Kumusta ang compliance sa mga barangay nga mong frontliner sa pagpanghawan sang dalanon, like for example Bacolod, nga amo ang isa sa malugar nga partial implementation bangod sa nagapadayon ginapatuman diri sa aton sa Bacolod, ginatawag nga GCQ. Action Hotline. Ano pagid? Oy, maki-update man kita karon kundi ang bitaw may kaugalingon man sila nga operation. Takadamo sa magin-isyuan sang citation ticket, no? Mga pasaway, illegal parking, kasadto, ginpang kakas, kaginpang hawanan na o subong nagbalik naman sa mga dalanon. Action Hotline. Hindi ka mo magkalipat. Umpisa naman o nagumpisa naman karon ang implementasyon sa pagsuksok sang face shield diri sa Bacolod. Ang magbayular may atubangon nga pinalidad. Action Hotline. Amo na ni kapigado sa aton kung ikaw karon ordinaryo nga tawo ay kaman palangabuyan, remedyo general o ano bala ang pwede kadakpon kang mag-violate ka sang sining facial ordinance kaya basi magsala kamo sakay dira sa mga public transportation way kamo bitbit sini magkaradakpan kamo may multa kung taga Bacolod ka 200 kung pangayaw ka 300. Action Hotline. Lain sila silingkog kadto kani sa Bacolod tapos luyag mo maglagaw-lagaw lang o kung may utang ta may ara ka man gin follow up tapos madakpan kalimbawa karon sang sang mga authorities ta masinog plitilam lang kwarta mo kag mamayad ka ba o dako ging problema. Action Hotline. Unahon talang si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse kay nagligad to grabe man ang libutay sang ila sining nga team no naggalibot sa mga dalanon diri iya sa bahin sang Metro Bacolod. Action Hotline. Kag kundi 3 sito nag-umpisa ang implementasyon sang Joint Venture Agreement, no? GVA sa tunga sang Basiwa kag Prime Water lantawon tani ko nano ang pinaka-latest kay ang mga empleyado may pila na nga gin may pila na nga mga gin baton ginabsorb sang Prime Water mga job order casuals. Sige check karon tanag karon kung kumusta kay ti may iba nga hindi magsugot mo sa sining panibag-o ang pag take over sang operation kag management sang Prime Water. Action Hotline. Amo lain ang pinagkamaraga panguna naton nga mga talakayan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline sa gihapon Miyerkules kita nga presentation sa nasiling ko na yari kita sa Nobyembre 18 na nga pagpangalagad. Action Hotline. Sa gihapon ang inyo amigo sa mikropono, Aksyon Artay Hupon. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. Kay para makaitso diretso kita gilayon sa aton sining talakayan karon nga aga kay tidamo ang mga update nga luyag naton hibaluon man mo, no? May babayi gili ang ginbutang diri, no? Sa Bacolod City este sa Negros Occidental nga tagapamuno sang DILG titaga diini siya din naghalin sa regional office. Action Hotline. Para mahibaluan tayo ni Dugay-Dugay, hibaluan tanan, no? Kuniya, dobi, ano nagpilit dito, hindi na makuha. Ang inyong mga cellphone, karon Dugay, i-check nyo, ha? Kay parang at least makakuan kita, panangwag kita gani, pagatag sang premyo, ayos na inagilayon, di nang punta siya naman, hindi ko makita, oh. Action Hotline. Alas 8:12 na, ariyaw, unahon kunik kay perting nga mga operation mo.
At bilog niya siya nationwide implementation sang road clearing operation. Isa dia mga barangay official hindi ka mula dapat magdiskanso ni magpabaya no kay basi ka mo mabutang sa alang-alang. Ibalo na ton kay may mga development man kag may mga operation na ginimo ang nagkalain-lain nga mga enforcement unit ano buot kong balon highway patrol group nagbulig. Ara man ang traffic management office o kon ang traffic management unit kag bitaw. Ang illegal parking ni siling ko daw amo ni siya ang isagid sang lala nga masakit nga permi lang nagabalik-balik bala permi aw nga ang tawo sa wayon mo pagsunod nga adlaw balik man gihapon do katig-agid ya. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw. Sir, may aga? Mayang aga, Action Art, mayang aga sa iyo pag sa mga tagpalamati po natin, sir. Mayang aga po sa iyo. Maraming salamat. Sir, i-check ko lang nagligad kay ang imo team, ang inyo sini-operation, ang libutay niyo, ang tiyugay diri sa Bacolod, kadamo kag may mga na-issuehan pa sang citation ticket. So far mga pila sir kabilog violators na ang tigayon na kuan ninyo na issuehan sining ticket. Action Art, nag-start kami November 16, 3 days na kami ngayon. So damo-damo naging kami nadakpan. Kaya lang Action Art, sorry to say, hindi ko pa nakuha yung aming exact numbers sa mga na-apprehend tungkol sa ongoing ang aming operation every day. At ang gina-assure ko lang, sir, marami na po kami nadakpan po, sir. Okay. Most likely, ining mga nagkanadakpan nyo, sa mga main or public roads gid sila nag-parking or kalabanan siniara sa mga inner roads sa barangay? Yes, sir. Kasi ang mandate sa amin, nung nagligad ng meeting po kami together with the barangay captains at saka ang LGU, plus ang PNP, bali ang mandate po sa amin, ang lahat po ng mga areas dito sa Bacolod na may mga problem sa clearing, sa pag-clear, hinatag po sa amin. So ngayon po, sir, bali 9 areas na po ang aming na-clear sa loob po ng ng 3 araw. Okay. Siyam na po ang amin pong na-clear po, sir. Ining mga areas, if you remember, di ini sir, nga mga lugar ang na-clear nyo na? Yes, sir. Bali, ang bitaw po kasi may 3 sector po kami, ang north, south, at ang sentro. Ngayon po siya sa sentro, cover po yan ng downtown area. Na-clear na po namin ang Quadra, along Quadra, in between po yan ng Gatuslao, going to Lacson. Gin-clear na po namin yan nung first day po namin. Okay. Then kahapon po, ang gin-clear naman po namin yung along San Juan, particularly dyan po sa may Basiwa. At ngayon naman pong araw na to, ang ginaklear naman po ng sentro, yung pong San Juan, in between po ng Rizal at saka po ng Burgos. Dito naman po sa may south area po natin, yan po yung Libertad area, gin-clear na po natin ang Amelia, ang Lopisaina, plus ang Herlaes Street po. Ang north naman po natin area, ang north area po natin, nung first day po natin, yung Cottage Road po ang gin-clear natin, dyan po sa may tubangan ng LTO. Okay. Tungod ka complain gid ang LTO, tungod sa pwertigid ang traffic dyan, kag ang mga illegal parking. Tapos kahapon po, andun po kami sa may Bata, Sawmill. Ngayon pong oras na to, ongoing po ang aming operation, ara po kami sa Burgos area. Ina-clear po namin, sir. So, ining clearing nyo, ang inyo ginatender sa buong sir, ang illegal parking? Yes, sir. Balik kami po ng City Legal, ang Okay. task po para mag-clear po ng mga sa clearing area. Meron po tayo tinatawag, sir, na movable at saka yung immovable. Kasi ang mga immovable, yung mga hindi natatandog sa ano po yan, sa City Legal, like yung mga vendors, yung mga nakafix na yung mga tindahan nila, at mga galapaw na sa dalan, yun po ang kanila. Ang sa amin naman po, sir, yung mga movable, yung mga nagagalaw na mga bagay, kagaya po ng mga salakyan, Okay. kagaya po ng mga ambulant vendors, yan po ang amin pong giniclear po, sir. So, kung may issuean ka citation ticket, nano inang penalty? May balayran kang obligasyon? Yes, sir. Bali ang amin pong ginaputang diyan, yung mga illegal parking at saka yung mga obstruction po. Okay. Po ang ginahakad namin violation sa kanila, sir. Kung mabayad kasi na, pila sir ang imo obligasyon? O balayran?
Ang ticket po kasi na hinahawakan ng bitaw, dalawa po sir, dalawang klaseng citation ticket at saka yung TOP. Okay. Yung TOP po, galing po yan sa LTO, bali hinatag lang po sa amin, nag-deputize po kami ang bitaw. Kasi yung sa amin po talaga yung citation ticket. When it comes sa citation ticket, sir, Medyo malaki. lang po, ang ating pong illegal parking, sir, 200 pesos lang. Okay. Ang obstruction po natin, 100 pesos. Kasi Okay. dahil po sa city ordinance siya. Pero kung ang TOP po ang inisyo namin, ang babayaran po nila dyan, sir, 1,300. Sus, Maricep. Di, amo na, no, kabay pag why naman sa magreklamo, kay kung halimbawa, kung ordinansa lang abi, ticket na i-issue mo sa ila, mag 200 pesos siya. Ang iban, mangilay lang na siya, 200 lang na. Yes, sir. Yun nga po, no? Kaya nga po minsan, pag nakita na po namin na ito pong mga violators natin, habitual offender na gid, at terminal na natin nadadakpan, TOP na po, sir, ang gina-issue natin sa ila, sir. Okay. Pero hindi tanan nga traffic enforcers gauyat sang TOP kag ang iban citation lang o kung tanan ni sila sir kuan nag-deputize naging sang LTO. Bali, hindi po lahat, sir. Ang ginatagaan lang po ng LTO, yung mga regular employee po natin, at saka po yung ating mga kapulisan. Okay. So, all in all po, sir, meron lang po kaming pito na TOP at yun lang po ang ginagamit po namin. So, ang di malas mo lang gali kung ang magkadakop sa imo da ang LTO ang may LTO deputation nga inang kun may ginauyatan siya nga TOP tapos kagid. Yes, sir. Balik kung halimbawa na nakita po namin na ito po ating violator, si habitual offender na po, TOP po yung sir ang ina-issue po natin. Botang balon, hindi magid gali subong outright, no? Bisan may TOP nga bitbit ang traffic enforcer nga regular nga na deputize ang LTO, pag dakop sa imo, hindi magid nga automatic isyuhan yung ka TOP. No, mayara man gali nga mga consideration, ginasaway kag gina-issuehan citation. Yes, sir. Hindi man minambal na consideration tungkol sa balal mo, sir, ang mandate po talaga ng ating traffic Dakpon. enforcers. Doon lang po tayo sa syudad lang. Okay. Kasi po ang TOP po, pang national road lang po talaga yan. I see. Pero kung makita po natin na ito po talagang hinuhuli natin, gabato, matigas ang ulo, hearing drivers na to talaga, TOP po ang nahatag po natin. Paano ni sir ma-identify sa mga violators? Gina-inform sila nga ari TOP ni, ari citation ticket ni? Yes, sir, mabalaan po natin kasi po ang nakabutang doon mismo sa ticket natin, nakalagay po pang local government lang at yung isa po talaga pang LTO talaga po ang nakabutang. Okay. So, subong malabutan yun ni Ayhan ang parte sa Kwansar, no? Ang sa mga barangay, sa mga inner roads, malabutan yun in the coming days. Yes, sir, maabtan po yan, kasi ang hinatag po sa amin na time frame ng DILG from November 16 to January 21. So, everyday po, nakanda kami ng operation, bawat sektor, isa lang po, hasta malabot po natin yung mga areas po sa sunod ng Bacolod po, sir. Pero sa halimbawa, no, kung isa sa lakyan niya may TOP, may ara sang pwede citation ticket, ang mga movable, ang mga vendors ni ambulant vendors, what will happen to them? Gina-issuehan ba nato ni citation o ginapali na lang? Ang mga ambulant vendor po natin, ginapahali na lang po natin yan. Okay. Ginapatang na lang po natin sila sa ating pong clearing operation. Kasi moving lang naman po yan sila. Okay. Sige. So finally, Lieutenant Colonel Asibotso, sir, may anak ka panugyan, kag reminders, liwat sa public, para hindi naman sila ang iban ka complaint ka na, nuning may tiki may ara ka demando alin sa DILG, please, sa imo sining warning and reminders sa aton sining public, sir. Yes, sir. Sa liwat po, ito po aming ginahimo, bugay na po niya na nag-start tayo last year, kaya alam po medyo naunta tayo tungkol sa nagkaroon po tayo ng pandemic. So, subong po, ginatuloy po natin. Ito po, sir, ginapa-clear ko lang po sa mga pumuduyo natin na ito po, hindi po ito order ng local government unit. Okay. Hindi rin po to order ng ating mayor, hindi po to order ng mga local officials natin at kung sino pa po dyan nasa local government natin. Kundi ito po ay order, halin po ito direkta sa Malacanang kag ang DILG po natin. Okay. So, pasensya lang po kung may mga inconvenience
po kami nahimo, pero tungkol sa ito po ay order directly from the Malacanang, from GILG, ginagawa lang po namin ang mandate at ang sugo sa amin. Okay. So sa liwat po, ina-advise namin ang mga vendors natin, pinaalalahanan na subong po may madayo naman po ang aming operation from November 16 to January 21 at sa ayaw po nila sa hindi, ikikilan po talaga namin ang dalan. Tungkol sa naklit na po namin yan, nagsibalik lang po sila. Okay. So sa liwat, gariman kami, takpon po namin sila, kagbasi bigyan po namin sila ng penalty. Pero sir, kung di gina-utilize ng traffic enforcers, why man ginakulang enforcers tayo nga ara nag-main sa traffic sa dalanon? Ay, hindi po na-apekto sir tungkol sa meron po kami mga strikers. Ayun po ang ginagamit okay. namin. Aha. At in coordination po sa mga barangay tanod at ang city legal po sir. May mga barangay kapitan man nga nagatawag sa imo, sir. Amo ni katuyan ning lugar na bon kay daw hindi madala kon kami la sa barangay ang mag-regulate sa ila. Do may amo man nga mga call sa imo office? Ay, yes sir, ang ating pong mga barangay kapitan ngayon, napaka-aktibo po siya. No? Yung first nine areas na clear natin, yun po ay tungo sa request po ng ating mga barangay kapitan. Okay. Kasara po ang kanilang mga tanod at sumusuporta po sa atin, sir. On that note, Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, maraming salamat. God bless and keep safe po sa inyo. Salamat po, Action at may agad. Action Hotline. Taga-pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office or BITAO, Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Medyo damo-damo na ang mga pasaway nga man nagkaladakpan, no? Kung gani amo niyo kay may mga kundi pag-umpisa gid implementasyon sang Road Clearing Operation 2.0, may mga nag-share kag may nagpanawag liwat sa akon. Kahapon may nasugata ko nagmuno gid iya personally. Sining nga sir hopefully sa sining Road Clearing Operation 2.0, hindi lamang ambulant vendors, hindi lamang ang mga vendors sa mga sidewalk ang tutukan kag seryosohon sang gobyerno sa pagpatuman sini nga kasuguan. Man ang ginamuno nila, may pila iya ka mga violators gid nga nagbutang gani sa mga sidewalk nagsakop na gid ganing iban sa dalan. Pader yang ginabutang ang ginmuno sa akon dira sa Lacson Hirnais. Bala mo, ipacheck ko pa na gani kung tuod na nga pati ang pader yaras dalan, pati sidewalk sakop sa pader. Tikon, ginalagas na to ng mga simple kag-ordinaryo nga tao nga bangod sa pandemic, nagbalik sa dalanon para lang makapangita sinintimos. Ini nga mga tao nga mga may kwarta iya nga nagbutang sa dalanon sa pader nila at hindi tani matandog. Tabay pa ini magkalabot sa atensyon no sang tagpamuno kapin pagid City Legal Office. Kay check tayo ni kagamuman sa DILG, ari pagid stupad sang LCC, di may nagmuno man sa kunyara da, grabe man sidewalk in sakop man nila sang permanent structure. Mambal nga permanent kay butangan na gid mo. Nga lipod da nga hindi gani kalabay mga sidewalk maagi kagid sa kilid sang dalan. Wala kita kontra sa ginahimo sa gobyerno. Pero galing nga muna may mag-consideration. Ining mga paninguha nga bisan sa ilang kaugalingon lang nga pamaagi nagabaligya sa mga sidewalk para may dalon man bugas sa panimalay nila, tingin na kabay pa i-consider tayo ni sila. No? Mga pasaway ka matigaw luman pero tiway tani mahimo kaya muna ang ila palangabuyan nga nakita agon makasurvive samtang wala pa kita nagbalik sa ginatawag nga new normal. Lawig-lawig pa ini. No? Di kakita sa una mo ning tiyempo, November nagapasulod sa December, sos marusip grabe na ni. Ang ginahimo ni sa mga mall, ginahimo ni sang pila ka department store nga mga tag 3-day sale, promo sales, grabe ang tao gadugok. Isubong ano pagdugok sina, kay bisan tao nga gamay lang income sa nguna ya, nagalakat pa sa mga mall, nag-avail pa sa ning mga promo, gapangyadi ginasupot ang iba ng kwarta, kaya mag-abot ang Disyembre,
pangrurigalo man sa ila kaugalingon kag pamilya. Action Hotline. Pero ini nga December, kapati ko dako gini ha, no, adamo gining mapulugait, manuay ng iban bonuses, wadaan ka pa trabaho, agyan ka pa sang madamo nga problema sa pamilya mo, kapin pagid pag-hospital. Siya na nga promo, subong do ginalangaw. Action Hotline. Amo ng sitwasyon. So kabay pa, nga kung magpatuman na gidman, kag ginapatuman na gidman subong, ini nga bando sang DILG, taniway pinilian. Ang tanan nga nagbayular kapin pagid kung nagbutang, ini sila sang permanent structure. Dapat kubuon ipakita ta ngang kasuguan kaglayi sa Pilipinas, wala sang pinilian. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita,
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Estasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. 8:44 na. Action Hotline. Hoy, good morning gali amay lang nga pagmonitor sa kay Ma'am Nelda Siguanse. Ga-monitor siya karon nga aga kay Bro Radix Lambot kag tanan dira sa Kanduni PNP headed by Sir John G. Liba. Thank you for listening. Action Hotline. Araman si J.A. Andong. Bro, kano oreta, kumusta dang Moises Padilla? May lang nga pagpangapi ha. Nakag kay Nonoy Tahones. Chescha Sim Joy Pamilyaran. Araman si Maninay Nene Campaniel. Good morning. Action Hotline. Elizabeth Malagkagamala. Silinga, good morning Sir Art and to all listeners and viewers. Stay safe everyone. Thank you ha. Marine Incia Pabiano. Action Art, good morning. Happy listening diri sa Barangay Buenavista, Gibong, Puente Vedra, Damo, Gidya, diri ka monitor adlaw-adlaw. Thank you ha. Maria Lidia Lazatin Parenio, sa Barangay Vista Alegre. Milagros Cesar Alite, good morning. Araman Maricar and Corda Rojo, La Carlota City siya. San Corda, pamiligi na tameo niya man. Buds Perlando or Perlado. Siling Action Art, diri sa Japan, hindi man istrikto ang face shield. OA na sila. Action Hotline. Galing nga muna, may kasuguan taling sa Bacolod eh. Mers Villaflor Palma. Araman Lito Dayap, Ophelia Galero Arce from Isabela. Christy Arevalo, morning. Hilarso Malapitan, Porcel Dolorpen, kag Cagayanan, Tiyay Rosita Tugado. Kunuga monitor. Teresa Pedrosa, Araman Sherilyn Oro Javier, gapangagda sa mga pi. Salamat nening grate. Jocelyn Libon Dispoho. Vilma Gargarita. Jean Marie. Good morning. Jerthil Humayaw Liberty. Binitin Obaldo. Jocelyn Aresivita Olac Susan Parillo. Erwin Buin Consijo. Alexa Alexis Bautista. Oy, Joe Sabaligwat. Morning dira sa Carmona sa Cavite. Action Hotline. Classmate Edwin Imbang. Silinya, good morning, pamati lang diriya, San Fernando, Pampanga. Kumusta ka mo da, classmate? Huwag ka mo da mahalitan gini sang bagyo. Action Hotline. Grabe daw kasulumpaan sang agis kagayan sang bagyo, no? Speaking of bagyo, tikinanglan, amo na nga kung mangita kasang palatindugan sang balay mo, bisan ara pa sa subdivision, consider mo gininang kuninali, huwag ginapangayo, bala? Nga may magtuhang nga baha, hindi ka malabutan, ha? Action Hotline. Alex Montesa, Sir Art, aslang kubain sa RCO 2.0 nga ordinansa sa syudad. Road clearing operation against all illegal structure and obstruction. Cover pa na mga illegal settler nga nag-set up sang hayop-hayop sa kilid kag dalom ka mga taytay naton. At yung dalom taytay, guro, dapat i-report na sa DPWH. Sila naman ay ang bala na kung anong himuon nila. Action Hotline. Pero kung ara kaya nagbutang hayo-bayo sa sidewalk, that is illegal structure gidi. Kag permanent kung hindi malabayan sang tao. Isa pa siling ni Alex, kapalapit na kapadulong Pasko o New Year's Eve. Mabakal naman tarang klase sang palupok. The question is, ang syudad mag-aalaw sini, that is a good point kang in-raise mo. Ipamangkot na kung may nag-apply na gidman, kung i-allow ta, na nga kadto dira sa may reclamation kay usual ginagamit nga balaligan ng sa area sang reclamation mo. Action Hotline. Mayari din nga negosyo sa ako baligyaan ay sa COVID fireworks kay iban pa nga mga palupok
Ano ang plano sa LGU kay subong sako pa sila sa mga health protocols? Disasters Relief Restriction Mode. Sir, thank you. At ipamangkot na lang na Sir Alex Montesa. Action Hotline. Aryo, bilang kabahin ban sang aton temprano nga paghatag sang Pasko, pagbulig sa mautod naton nga ginsalanta sang Bagyo. Ini ako personally ga-appeal sa may mga sulusobra dira nga magkasarang sa pagbulig sa mga kauturan ta nga nabiktimagid sang bagyo, kalamidad, hindi kin ma-explicar. Ang Aksyon Radio Bacolod kaupo ng Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kang non-profit organization, ang magabaton sang inubulig o kondonasyon para sa mapumuluyo nga apektado sang bagyo. Action Hotline. Pwede ka mo magkadonar cash, goods for sanitation and hygiene. Ang latest nga nakuha naton nga information, pwede naman gani ang mga clothings. No, pero inang hindi man ta maghatag sang iban ringgin pagdulong last time. Kaya na balang pwede pa man masuksok sang mga ginhatagan naton donasyon. Ang Aksyon Radio Bacolod na bukas na sa pagbaton sini, no, sa mga cash donation sumugod. Nagligad nga adlaw pa nag-umpisa November 16, pinaagi sa GCash, isa ka online application sa mapumuluyo sa sa Bacolod magdonar sa cash apang luyag ang personal nga ihatag ng donasyon. Magtawag lang sa numero 4343861 708-1237 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo donasyon. Ang mga residente sa luwas ng Bacolod na may mo magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag man sa mga numero nga 4343861 708-1237 kag 0947-637-6786. Kay pwede na mapadala paagi sa mga bag-o subong, no? Mga pera padala. Ang mga duna naman sa goods kagamit para sa sanitation kag hygiene, ang kinahanglan nga magtawag man sa Aksyon Radio. Agod na may malawan ng schedules mag-pick up sa inyong donasyon. Amuning tempo nga makabulig kita sa aton mga utod nga nagakinahanglan. Action Hotline. Operation Tulong Pagbulig sa mga apektado sa Bagyo, isa ka corporate social program sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Arina, prepara nang inyo sa mga cellphone dira kay ngagawon tayo ni. Mga tagita premyo sa nagapadayon nga promo sa Aksyon Radio. Ang SAP, sa Aksyon Radio Bacolod, province-wide. Arina, nagkagabot ng kita ha. Basi nagadudak mo na nga kumpare naman ni Ilring Taugan. Ato, arayaw, ginatag ko to sa iya. Taugin lang palihog to'y. Hindi mo na kumpare, hindi mo na kwana. Kitaon man to guro pagabot ko. No? Kaya why man to pinilian na. Mga sirs, mga ma'am, para gina sa mga tagpalamati naton. Action Hotline. Amo na nga ginambal ko sa inyo para magkuhan gani, mag-ring ang cellphone. Sabton yung gid, ari kita sa aton promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Action Hotline. Ginadial ng numero ang inyong cellphone o yati na. Para nga ang magasabat. May premyo. Hotline. Morning lang kay Erlinda Soriano. Gamonitor siya kag kay Toto Martin Gonzales. Toto Martin. Hello, good morning. Good morning. Bahaw kalulo sang tingog mo. Dumatyagan kung doon nagapaluya ka aga pa. Ma'am, sa Aksyon... Mag-ulang kabugtaw. Very good po. Grabe ba sa inyo da? Amo na ni oras. Gatulog pa ka mo? Ma'am, sa Aksyon Radio Bacolod. Yes. Ay, nag-feedback kita. Ma'am, inahin lang nga yung atong radyo. Ay, basi kung maglupok ang dulunggan ta sa katingel.
feedback hindi maintindihan. Ma'am, good morning. Good morning. Tagadangkalan ilog kagali? Tagadangkalan. Baw lapit ra da gali sa balay ni kuan ni Action Alvin nga ara man lang dira sa inyo dapit. Sa Kalubang na Ma'am, Oo. si Ma'am Chari ini Mides. Oo. Ma'am Chari, pila ganing edad ta? 21. 21 years old pero mahilig magpamati. Gapamati ka gid permi sa radyo? Oo, kung aga. Baw kun aga. Ma'am, ano nga program? Kag ano nga stasyon pamatian mo? Action Radio. Ba, tigano hindi ka happy, ha? Sige, ha. Ma'am Chari, mamati ka gid permi, ha? Sa Action Radio Bacolod, ha? Oo. Kag mo may tawag, gani simo da, balon mo gid, ha? Action Radio Bacolod, ginapamatian, kuya. Tikilala mo ko, ma'am? Oo, si Artay Hopon. Ate, okay na. Kabalogi ko ga monitor ka mo da. Regard sa inyo, sa nga family, kag sa tanan nga taga-barangay ng Kalan, kay Kim dira, kay Councilor Kim, kay kilala mo si Budol Gatunggay? Oo. Ate Migo ko na. Aba, si Tatay Budol. Ambala lang siya. Salamat, kid. Congratulations, Chari! Thank you. Hulaton mo lang nga kay ma-text kami sa imo kung paano mo mag-claim ang imo premyo. Thank you. Thank you. Congratulations, Ma'am Chari Mides! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagsagi. Action Radio. With Supra Cleaning Power, 70 pesos lang, Champion Blues. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Good morning lang sa Estado family kag Gani kag Edward sa Sumaga pamati dira upod sa pamilya ni paring Lawrence musta na dugay nagitaway ka kitay no paring Lawrence Moeda Jr. Kumusta da no regards lang dira sa mga pamilya mo da. Action Hotline. Ayos salamat gid ang iban karon naman dugay-dugay ayo lang gid ko kay daw ang tiyempo ko porti kadasig abisang kuano ang aton tiyempo do ginahunos lang. Action Hotline. By the way, ang Banwasang Ilog kundi nag-request sila sa Regional IATF nga kon mahimo ang biyahe pauli sang mga LSI temporaryo anay nga untaton, no? Meaning why anay LSI nga masulod ra sa Banwasang Ilog. Ini nga sa isang request gin-approve sang RIATF the Management of Emerging Infectious Disease
o diseases. Ang approval from December 20, meaning, layo-layo pa man, December 20 to January 3, ho. Sunod pa man nga bulan, pero at least may ara ng ginhimo iya, nga approval ang ang taga RIETF. Siling ko ang sitwasyon sini, kinanglan guro ang may plano magpauli sa banwasang ilog nga dito mag-Christmas o kung man New Year, kinanglan temprano pa kamo pauli na lang. Kaya hindi ka man makasulod kung kami kung ilisay ka. Bakon mo tuon gid December 20 to January 3. Tidwak simana niyo. Paano ka karon mag-upod sa pamilya mo na para maghiwat sang Christmas tuman? No, kag New Year, kaya hindi ka pwede gani ka pauli kung locally stranded individual ka. Pero i-check talang na. And then mayara na bag-o subong ginapahamtang sa bahin sang DILG diri sa Negros Occidental, no, babayi. Amo nang pangalagad na as head nga nagbulos sa kay Attorney Panis atong nagtaliwan lang ang DILG direktor sa probinsya sang Negros Occidental. Galing may meeting pa si direktor may online meeting sila pagkaroon lang na diri ko na yoy gagawon ko lang facial ordinance sa Bacolod. Ari mga ordinansa magkasuguan portik damo kada ni tikon maghatag ka kumpiyansa. Dapat ma-aware liwat, maibaluan liwat sa public, basi gulpiada lang kamo na pang dakpon kung nagasakay ka sa public transport nga way kay mo face shield, may multa ba ya? Tingnan mo, record akon out of town ka 300 pa mas dako pangimo nga balayran sang sa taga Bacolod. Isiling ko ahaw lang iba nagasakay sa mga double tire ka medyo binos-minos ang plite. Pag abot mo diya do sa Bacolod sakay ka jeepney, way ka facial, dakpon ka, basi kundi ka nakabalik sa lugar mo, bla? Paano ka makabalik na karon kay ang imo nga multa, 300? Kung wala ka inugbayad, ma-community service ka. Bakon mo na nga awat kuning kaso, kuning nali. Mabudayan kay, makon mo na nga way kay mo iipliti. Pauli sa imo sini nga lugar. Nag-umpisa na gid ang implementation sini. Hopefully, sa mga nag-monitor dira, may ara kita reminder sa inyo. Gentle reminder. Kay ti nag-umpisa na nimo. May task force disiplina, madakpan ka dira, may multa. Dati pa ng facial, diya kung galakat ka lang sa dalan, kay may ara iban nga ang laom nila kung kinaglan, why ginayang problema, nga bisan nagalakat ka sa dalan, it is your choice kung masuksok ka face shield. No? Pero hindi man na gina-required kung nagalakat ka sa dalan nga mag-face shield, kagid mo. Pero imo na ya, para protection niya sa kaugalingon mo. Ini siya epektibo kapin pagid kung magsulod ka sa magkadto ka sa mga mall, enclosed nga mga ginaubrahan, di may mga amuna. I-check tabi sa kuangid sa author sini nga si Councilor Attorney Archie Baribar kay parang nga at least matagan liwat ang public no kay di kulugyag nga may makaladakpan naman nga bangod bala sa ila sining kuanaw nga pagkumpiyansa hindi lahog ni sa social distancing gani kag sa face mask tidak mo nagkaladakpan pero ang ginaproblema subong is ining mga establishmento komersyal ang ginaduso naman sa EOC nga mapasar ang council ti karon nga daw sesyon ti basi pasulod na ni nga ang mga tag-iya sang mga negosyo magapanabat man may pinalidad man nga atubangon. Ang pag-intindi ko kung hindi ini si Councilor Novero ma-sponsor sang party sa penalty, I understand ba si kung ipagi man nagyapon ang amendment sa kay Councilor Archie Baribar, no? Kay siyang nangin author sini, sang facial ordinance. I-check talang na kung anong matabo sila. By the way, kung may planong city,
ang surveillance testing sige yun, pero ang surveillance testing sa mga food deliveries why pagaling ni na plaster pagid kung san o ang target kag final date sini no kay amo na ang matabo no may ara sila sang meeting pa karon sa hapon tikon magatag na ni schedule ang mga food deliveries ni ti obligado gini nga mag patigayon sang ila sining pagpaidalom sa swab testing. No? Mapa-swab test kay si gano nga hindi ka naman pigyalaw nga mag-deliver. Ti palang abuyan ba nimo sang iban? Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang panyawan ang nahibalon bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanom nga napapatudaan na nga nagaangkol sang sangkap nga makabulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan nakakapsula na nga mabakal sa butika. Ginapakilala Zed Panyawan Herbal Capsule Plus. Napapatudaan na nga makabulig sa pag-ayo sa mga ginapatyag kasumungsang, high blood pressure, high cholesterol levels sa lawas, diabetes, kidney stone kag madamo pang iban. Dali na kag mag-Zed Panyawan Herbal Capsule Plus. No approved therapeutic claims. Si Dr. Manfred Marpa para sa Super Fiber. Ano bala ang benefits sang super fiber? Gina-normalize ni ang aton bowel movements nga mahimo magaamlig sa aton sa colon cancer. Nabala naton nga ang sobra nga pagtiner sang aton nga higko sa aton nga colon pwede nga maga-poison sang aton kaugalingon nga lawas. Ang super fiber nagabulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang super fiber sang life extension. So fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo? Lakat sa abroad kag iban pa? Mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance.
po ta hindi na magtugot. No? Good morning lang kay Jose Mungcal Torilla, kay paring Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Upod niya nga monitor diriya sa aton sa Bacolod si Tita Elma Losok Polidario. Maninay Alma, kag maninay Henry Boy Gregas, kag bilog nga pamilya, thank you for listening. Okay, Mama Otit, kag Papa Dani dira sa may Gilungan, Kawayan. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Galing way naging kutsempo nga ako lang reminder sa aton mag-action pabakod kita sa aton immune system. Amoy niyang hinganiban batok sa pag-atake, pagsulod sang mga malain nga elemento, masakit balatian bisan ang mga common illness. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,